ini Rasakan sakit ini ya ini yang bisa yang keren yang udah ini dan tidak kreatif ini yang sama-sama berinovasi. Rasakan sakit. Kapan Kira-kira manfaatnya belajar Lego ini apa? ceritanya Belajar Lego ini manfaatnya apa bisa? Ya, yang pertama sih pasti dia belajar apa? Kreatif, ya kan bisa coba. Kalau di level apa? Apa namanya sebelum construction? Creativity pertama dia kreatif, dia bisa mengasah apa? Imajinasinya di yang 2 dimensi, terus apa 3 dimensi ya, habis 2 dimensi ya yang 3 dimensi ya. Jadi cara bikin pohonnya itu beda ya, kalau yang 2 dimensi sama 3 dimensi jelas beda. Jadi ada tips-tipsnya sendiri ya. Tadinya bikin rumahnya cuma 2 dimensi kayak gini, terus tiba-tiba 3 dimensi, itu mengasah apa kemampuan imajinasi lah ya. Nah, setelah naik tingkat ke construction ini lebih kompleks lagi, karena dia juga belajar banyak juga tentang ya cara memasang-masangkan ini ya. Ini beda, ini ribet ya. Jadi dia belajar juga tentang apa, nanti ada gaya-gaya, jadi kayak apa ya, jadi kayak kalau pakai kan ya apa klasik itu kan nggak bisa bikin jungkat-jungkit, jungkit cuma ya, dipasang-pasang doang. Kalau ini bisa jungkat-jungkit kayak belajar bikin. jungkat-jungkit gimana sih caranya dia bisa seimbang, kayak bikin jembatan gimana sih caranya dia bisa seimbang biar kuat. Nah itu dia diajarin di sini ya. Jadi ada fisika-fisikanya sedikit lah ya gitu. Bikin kipas angin, Cuma yang ini- bisa muter-muter. Kalau klasik kan nggak bisa muter-muter tuh, cuma kipas Ya. gitu lah. Ini peranan apa mesinnya belum terlalu banyak ini. Kalau construction nanti kalau dia naik lagi ke tingkat robotik itu baru ya mesinnya banyak, yaitu pakai Tahu sih. programming Soalnya gitu ini ya. juga masih construction kan ada levelnya kan. Oh iya, saya tahu Levelnya juga sih. ini kan bisa baru banget. Construction nanti juga ada yang pakai programming ya, Iya pakai itu. pakai komputer ya, laptop ya. Nih buat nyambungnya tuh kayak gini nih bentuknya nih. Itu ada 2 kayak kecil-kecil itu. Iya kayak gini bentuknya. Kayak kecil-kecil gini loh. Iya buat nyambungin satu part ke part lain. Jadi Tuh. kayak gini misalnya kayak gimana? Misalnya kayak gimana tuh? Caranya? Gimana caranya? Caranya gimana? Waduh, ini Ini ribet kalau kayak gini sebenarnya. kan Ini cara- kalau klasik kan bisa langsung ditempel gitu kan? Nah, kalau Ini kan ini nggak bisa ditempel. bentuknya juga memang beda, yang klasik juga nggak ada Tempelnya kayak pakai gitu. apa? Pakai ini. Pakai ini tempelnya. Jangan. Oh Oh. bukan. Pada kecil juga. Nah, itu lu mau udah lompat-lompat. Tutup aja itu. Ya udah. Udah. Suruh mari sih jauh banget. Tutup aja itu yang klasik deh. Nah, kayak gitu. Terus masuk ya. Satu Oh. lagi. Nih. Jadinya dia bisa nih. Jadinya dia bisa nempel kan? Tuh. Bisa Oh, nempel segera, Kayak segera. kaki. Oh. Kayak kaki. Kalau mau kuat lagi ditempel lagi yang banyak. Sah. Nah, kan akhirnya jadinya ketempel kan? Ini karena ini pengaitnya, ini kuncinya istilahnya kalau kita bilang kunci. Kalau mereka bilang, lah namanya apa? Aku pun tak tahu. Aku mau bikin lagi. Ya nanti dulu ya Pak. Nanti dulu dirapin dulu deh. Nah Jadi ini disusun dulu itu kan. Kalau kayak yang di itu juga di kelas juga kan harus dirapin dulu, biar nanti kalau ada yang hilang atau kemana itu ketahuan. Apa nih? itu punya belah yang penikan. Hah? Punya belah yang penikan. Nah, gitu. Yang udah anak gede. Oh gitu. Iya ada anak yang pakai ini. Yang udah tinggi kalian levelnya. Yang kemarin mama juga lihat anaknya udah ada yang pakai komputer ya. Nah, Oh iya. kalau construction ya yang apa Lego apa namanya 9686 ini ya, ini sih agak jarang sih kalau dijual di tempat umum, hampir nggak ada sih. Jadi
harus belinya memang harus di tempat khusus yang buat pelatihan Lego ya. Kalau dan tiruannya Susah kayaknya tuh udah nggak nyari. ada sih. Nyari tapi enggak dijawab-jawab sama orang. Nyari di mana? Nyari di Instagram Oh, dong. di Instagram ada. Tapi pas lagi ditanya enggak Nggak dijawab. jauh-jauh. Ya memang harus khusus sih kayaknya ini. Palsuannya juga kalau yang versi ini kayaknya nggak ada kayaknya ya. Karena ini kan memang jarang ya. Yang artinya kalau beda kalau yang klasik ini kan bisa buat siapa aja dan nggak harus belajar khusus. Tapi kalau yang ini kayaknya harus belajar khusus karena memang kalau nggak dikasih tahu bingung ini gunanya buat apa ya kan, caranya buat bikin apa aja nggak ngerti ya. Jadi memang harus belajar dulu ya biar ngerti cara pakainya. Nah, belajarnya di mana tuh? Belajarnya di mana Yusya? Di tempat les. Di tempat kreatif. Namanya Namanya kreatif Creative Kids. Kids ya, kreatif kids ya. Sike, Creative Sike, Kids. Sike ya. Itu tempatnya cozy banget, enak Itu banget sih. Itu tempat les paling enak yang pernah Yusa lesin. Ya jadi sebenarnya seharusnya apa? Kalau menurut saya sih kelas di sekolah-sekolah sih harusnya sekosi gitu ya, biar anak itu nyaman, nggak usah ya artinya belajar tuh nggak tegang, santai, bisa sambil apa ya santai lah. Jadi anak mengeksplor. Ada yang malah yang terutama yang robotik ya yang robotik itu bisa sambil asik sendiri berjam-jam nggak berasa. Enak, orang-orangnya juga ramah-ramah, enak-enak. Mainnya dari sini ya. Makanya Mainnya. Ini tulis. Ya, promosi lah buat Sike top. Ini punya tulis gimana? Sike keren. Oh ini tulis. Sikenya Sike mana dulu? Sike Supermall. Di Pokarachi. Dede baru mau nanya, Dede legonya di mana? Boleh kasih tahu di Pokarachi. Ini ada 8 ya. Oh, Mainnya ada pakai belata. iya memang. Lihat tuh. Iya, Katanya memang. pakai ini. Terus itunya kebuka. Ntar dulu ya, satu-satu ya. Ini 2. Ini mah kayaknya mama yang kerja ini. Oh no Yusa, kamu sudah mau jam 11. Oke, Jadi kayaknya kamu harus bimbel dulu, biar nanti mama beresin ini. Nanti kalau udah selesai kamu baru mainnya, gitu ya? Ah. Oke? Hah? Oh masih setengah 11 ya? Soalnya itu jamnya 2 arah, yang sebelah sana sama sebelah sini beda. Nanti jangan dulu, mama aja nyari itu yang mana ya. Nih, ini tuh 2, 3, 4, 5, 6, 7. Apa nih? Oh, Tiba-tiba ada iklan. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ini matiin dulu ya. Ya, 30 ini menit. 2. Ini matiin dulu punya kamu. Ya kenapa sih? Coba 2. Kenapa dimatiin? 30 menit udah. Oh ya, udah matiin dulu. Terus juga lagi nih dari Vento. Nah, ini anti cover. Enggak. Ini udah on belum? Sudah. Ini bukan anti cover, ini uses daily life. Unboxing Lego. Nah, aku udah Nah, belum selesai ya, teman-teman, saudara-saudara. 1, 2, 3 nih, pengaitnya ada 28 nih. Hitung. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 29, dapat 29. Lumayan, untung atuh. Oke. Ini kita sudah unboxing selesai. Tadi aku sekolah. Tadi Dede habis sekolah dulu, gampang. Sekolah
deket, jadi gampang set. Nah, nih udah selesai. Jadi seperti ini. Dan di handphone ayah nggak ada ya? Nih, jadi seperti ini ya teman-teman ya. Tuh udah rapi. Bikin mobil. Ya, kamu ya yang bikin lah, Udah, bukan mama. udah ini. Ma, Udah jadi. Udah. aku bikin mobil. Nah, panggung. Nih, ayo. Yang tadi udah di ini. Oh my god, ini ada tanda tangannya. Hah? Tanda tangannya siapa? Aduh. Make robot QC. Hmm. Ini ada customernya ini ya. Quality control ini ada Ya. quality control. Copot itu ya bentarnya ya. Ya. Ini lihat nih. Jadinya serapi ini, jadi tuh sebenarnya Iya. tadi kayak gini. Ini udah ada Udah selesai nih. tempat-tempatnya kan. Jadi tinggal samain aja. Oke, coba tunjuk mana Kasih bisa. lihat ya, kasih lihat ya. Nah, kalau yang gede-gede itu di bawah taruh mana? Ini. Oh, itu roda-rodanya, mesinnya. Terus ini yang segini buat apa ya? Ini kayaknya kalau dia bikin kapal apa sih? Kapal yang ada Oh. apa sih namanya? Layar Iya, gitu. layar, benar. Ataukah kipas gitu kan? Bisa kan? Terus ini coba lihat bisa. Mana? Bisa. Oke, Yusa sekarang wah udah bisa main nih ya, tapi Udah. jangan sambut-sambut ya Ini Yusa ada ya. kertas quality controlnya. Nah, nama kita nih. Aku Oke, lagi bikin kontrol mobil. apa? Coba lihat. Aku lagi bikin Belum mobil. dibaca sih. Oh, ada tanda tangan. Aku lagi bikin mobil. Oke, nah sekarang Yusa langsung mau tidak sabar lagi langsung membuat proyek pertama. Itu apa? Mobil teman-teman ya. Tapi untuk proyek pertama kita lanjutkan di video yang lainnya ya. Oke. Ya. Oh ya, bagi yang tertarik apa lihat foto-foto Yusa, kegiatan Yusa itu ada di mana? Kasih tahu dong Yusa. YouTube-nya. Nama usernya apa? Nama YouTube-nya apa? Yusa Daily Life. Don't Oke. forget to subscribe. Jangan lupa subscribe ya. Teman-teman, Apa itu? bye-bye.